zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo angumoya waphukileyo, intliziyo yaphukileyo neqoqokileyo akayi kuyithenga uThixo. Nikrazule iintliziyo zenu kungabi ziingubo zenu. Niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, ekumba kade nobubele obukhulu, enosizi ngobubi. UyiNkosi uThixo wethu, kukho isibele nesixolelo. Nakuba sivukele ngakho singaphulaphulanga ilizwi kaYehova loThixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo. Ungabi ke ngqumbo yakho, hleze kokuba ingqumbo yakho ingalezini. Guqukani, lusapho lamaWisile, guqukani, ngokuba bukumkani bamazulu sebukufuphi. Athi oguqukayo, ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulizulu nasebusweni bakho, ndisafanele ukubizwa ngokuba ngunyana wakho. Xeshikweni sitshoyo ukuthi isono sinaso, siyazikhohlisa, ithona inyani singabikho kuthi. Xeshikweni kanti sizivuma izono zethu, unyanisekile uThixo, lungile kanjalo ukuze sixole izono zethu, azasihlambulule koko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyela ngendawo ngendawo ukuba masivume sixole izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba singakanani sizifihla ebusweni boThixo nabantu bonke. Ngoba wethu wasezulwini, ngoko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo elileyo nevayo, ukuze sizuze uxolo kwezo ngabukadabulakhe ngamaliso. Ngako ngako ndiyalithandaza, ndinihamba nonke enikhoyo apha, ukuba nithi pheleke ngentliziyo elungileyo nengcwengileyo, siye sonke esihlalweni sofefe, sisithi sonke.